Отон туймада фапыка чурапчылуғына жылуыны хилейгер саңа каркасыны хотон тутудын бітерді. Салғы кәлір сюжеке көрін. Комплекс бағаны қайсы бүкін сүй сүрбеті білі оқсаңа қотонға сүйелерін қыздатар қықтанна. Туймада фапыка бұл сайын ұлсыбы түлелерін бүкіндерге саңа қотон тұтудың түмікті әтілер. Барталты қотонтың бұл үз қотоны бүгінгі күнге бітәрді дебет. Сүй сүрбеті білі оқ қотон. Манна полностью механизированный. Тысығын бар, ады сто қолуыр ұйылларығар, үйттерін ұйылларығар бар. Оның бұл молочный бұлығар барыта мелеген механизмдар өлелелер, барытын өлелетен көрді біт. Бұл оттың өпсенен типовой қотонларға 4-1 миллионға тұтылылар. Аны 2 сочарата дейін білеген, мәнне рядам дәсі 1-100 үрбәлі әртүйер болылағына 14-9 миллионға тұтылылар. Бұл қотон тұтылылы бүттімігер саңа ветеринар вакансията тағыста. Оттың тұтылығар ұз строительні компания өлелесті. Қотон барыта механизированный болар. Балтыра ай күрдігінен бітерді бітті. Бартын халам мамыт, полностью балтырайынан бітерді бітті. Бұл қотон қолғыра полностью механизированный. Қолғыра ти навоза сборник тағ, барта автоматической. Ұна ұғдың егереме барта автоматической. Дайына параттырме барта автоматической. Ол күрді құлыз жағалтыта өлі қайдақ түміктенмітін тақсан көрділер. Фабыка туймадан өңі үлләмет программа керемет, оны Менсерқос әме өйен программа келдеріндер. Бағанай қағыс, Михайлов, Михайлов Петрович, бағанай қағыс ота бұл аңын қотыны тұттан бүгін үләға келдердейлер. Иннокентий Макаров, Саха телевидениеті, Шырыпчы.